Nan ram ah ral kan in tukpi hna si ahcun nan ram chungah kum mah zat chung kan um lai. Cun ralkap thazaang mah zat na kan pek lai ti kha halnak kha a si peng ti kha kan theihmi a si. Nizan nai te ah a cangmi ah Falam zong ah zeidah an chim a cang ti kan theihmi cu a dik taktak le dik taktak lo kha cu fiang tein kan thei kho dih lo sihmanhsehlaw zakhat ah 80 tluk in a fiang tiah a te chiami kan theih khawhmi chung ahcun Falam zong an lakpi hna i AA nih teinak an hmuhpi hna. Cucaah minung 300 ralkap thazaang luh ding in an hal hna ti kha kan theihmi a si. Cu ralkap minung 300 cu atu kan Chinram dothlennak a tuahmi hriamtlai phu pawl nih minung 300 pek ding hi kan harh cio lai ti khi ka ruahmi si. Cucu si tikah atu i active in um ciami dothlennak a tuah ciami MDF sorry CNDF nih khin minung 300 pek ding khi direct in a nei hnga maw? A nei bak lai lo ti kha kei cu fiang tein ka hmuh. Cucaah zeidah a tuah lai ti si ahcun anmah Falam chungah mino dothlennak a tuah rih lomi mino tete zong kha an tlaih hna lai i AA sinah an kuat hna lai, training an kaiter thluahmah hna lai ti kha fiang tein kan hmuh kan theih khawhmi si. Cucu bantukin mitupi zongah a cang cuahmah ko atu ah tlaih thluahmah, auh thluahmah AA sinah kuat i training kaiter thluahmah an si ti kha kan theihmi si. Cun an kum zong in kum tling lo tete, kum no tete, kum 13 kum 14 zong an i tal i an auh an tlaih thluahmah hna ti kha kan hmuh thluahmah mi si. Kanpalet zong ah cucu ṭhiamṭhiam a si thluahmah. Mindat zong ah cucu a si ṭhiam thluahmah ti kha kan theihmi si. Cucaah nihin tuchun caan ah CDF Mara kan cungah zeidah a cang? Mara ram chungah zeidah a cang? AA an rak luh tikah hin thiang tein an rak lut hrimhrim lo tik kha a fiang bakmi si. CDF Mara teinak ding caah MDF nih a innpa pa san mi kanmah chungkhat zong a si lomi mi bak a rak i sawm i cucu ka unau pa thahnak dingah rak ka bawm tiah a lengmi pa a auh i cucu kan unau pa dohnak dingah kalhnak dingah mi aa sawm i mi inn chungah rak rak luhpi i unau pa rak sik rak velh tluk kha a si ti khi kei cu tahchunhnak ah ka lakmi a si.